Yırtып bastım күкірәгімді, тартып алдым йөрәгімді, һәм юмарлап устарыма илттім уны дуҫтарыма. Илттім уны һиңә яным, тик күрмәнең ниңә яным. Урланып мин шул саҡ бик тә, йөрәгемде аттым күккә. Осто йөрәк, йондоҙҙарҙан биегерәк. Зиһендәрҙе арбар талант эйәһе. Башҡорт шиғриәте йондоҙлоғонда иң сағыу йондоҙҙарҙың береһен ҡабыҙған шағир. Салауат Юлаев исемендәге дәүләт премияһы лауреаты Рәшит Назаровҡа 1 ноябрҙә 60 йәш тулды. Был ваҡиға шағирҙы донъяға яралтҡан бишек, ауырғазыла, тулҡынландырғыс та, фәһемле лә бер байрамға әүерелде. Район хакимиәте башлығы Марат Ишемғолов Рәшит Назаровтың шәхесе һәм яҙмышы асылыбыҙға ҡайтыуҙа беретәргес булһын ине. Ошо кисәнән күңелдәрҙең сафланып ҡалыуын теләне. Тормошта шундай раҫлау бар. Шағирҙар пәйғәмбәрҙәр затынан. Беҙҙең Ябыслар союзында 200-дән ашыу кеше ағза булып тора. Белмәйем, уларҙың бөтәһе лә пәйғәмбәр затынан микән, әммә шуныһын яҡшы беләм. Рәшит Назаров пәйғәмбәрҙәр затынан. Был, хөрмәтле дуҫтар, һис тә һүҙ уйнатыу түгел. Был ысынбарлыҡ ошо атаҡлы шағир Рәшит Назаровтың һоҡланғыс ижадына нигеҙләнгән. Ун 11 йәшлек малай ғына сағынан уҡ тәрән йөкмәткеле шиғырҙар яҙа башлаған Рәшит Назаровтың тәүге «Таң ҡаршылау» исемле китабы 1965 йылда донъя күрә. Уның икенсе «Ҡояш юлы буйлап» китабы шағир дауалап булмаҫлыҡ мәңгелек ауырыуға, уның ижадын бөртөкләп өйрәнгән әдип Риф Мифтахов әйткәнсә, йән яныуына дусар булғандан һуң баҫыла. Шул йыйынтыҡтан әсә хаттары шәлкеменә композитор Заһир Исмәғилев романстар яҙа. Шиғри әҫәр ҡалыптары буйынса ғына түгел, үҙенсә генә алымдар менән классик әҫәрҙәр яҙған йәш шағирҙың таланты ҡайҙан килә? Шиғырҙа билдәле бер юлдарҙың ижектәр һаны тура килергә тейеш дигән ҡағиҙә мотлаҡ уға. Мәктәптә беҙ әҙәби түңәрәк ойоштора торғайныҡ. Әҙәби түңәрәктә яҙыусыларға арналған кисәләр үткәрәбеҙ. Шул кисәләрҙә һәр ваҡытта
Рәшиткә бәләкәй генә шул үҙенсә шул язусы тураһында доклад бирә торгайнык. Ул докладты үзе беркем ярдәм итмәйсе бик матур гына итеп һөйләй торгайны инде. Язып күрһәтә, шунан һуң үҙгәртергә урыны ла калмай торгайны инде. Айрым бер тема була торгайны, әдәби дәрестә тура килгән вакытта шуны ныгыту максатында шигырь системаһын өйрәнә торгайнык. Силлабик, силлаботоник, тоник система, аларды сагыштырып, Пушкиндың әсәрләре белән Гафури, Тукай әсәрләрен сагыштыра торгайнык. Маяковский белән Рәшит Нигъмәти тоник система бит инде. Шуны сагыштырып өйрәнә торгайнык. Шуннан үзләре инде шигырь үзләренсә я йыр алалар. Йырнык шымартылган бит инде халык йыры. Шуннан мисал китерә торгайнылар. Я үзләре шулай шигырь үзләренсә уйлаган булып, шунда тагы шулай иттереп итбат итә торгайнылар инде. Аның шигыры бик матур килеп чыга торгайны. Хәтеремдә тырыш укучы, тыйнак, бик күп һөйләмәй, һәрбер һөйләгән һүзен уйлап һөйләй. Дәрестә, яңа дәресте аңлаткандан һуң һәрвакыт мине кузгатып, ничек була, һинең фикерең ничек дип шулай иттереп үткән дәрес темаһын бик төпле генә иттереп, күп һүз белән түгел, әз генә һүз белән йомро гына итеп һөйләп куя торгайны. Сеңелдәктә ятканнан, тәпәй батканнан, малай вакытынан беләмен. Шунан һуң ул укырга төште. Укырга төшеп, бик күп укыны. Калын китаптарды 4-нчелә укганда хатта Максим Горькийның әсәр романын укып сыкты. Ул өйләрендә бер хил урында һайлап ала торгайны, кыек башына, өйнең башына менеп ултырып, шунда китапларды укый торгайны. Китапларды укып арганнан соң төшәләйне өй башыннан, сулан ишекләренең башына менеп ултырып, бер теге якка, бер якка бәүлә торгайны. Шуннан бер ад йөреп керәләр, тагыла укырга тотына торгайны. Кеше белән бик аралашып барман инде, уйсан инде. Күңеленән шул шигырьләр уйлап йөргәндер инде бәләкәй вакытыннан ук. Дәрестә ултырганда партала. Шулай итеп пытырдатып нәмәкәйдер яда, нәмәкәйдер хыдыглаган күк, башын бер якка куя. Шуннан һуң баттырып карахак, моны дигән итеп җавап бирә торгайны. Ул шул тиклем поэзияга, шигърияткә мөкиббин киткән кеше булды. Унынсыны беткәндә, бетә укучылар Ленин темаһына сочинение яддылар рус теленнән. Ә ул Некрасов поэзияһына сочинениене ядды. Зәңгәр силәк тоткан башкорт кызы, күңелкәем һиңә тартылыр. Эх, хылыуым, кисерсе, силәгеңдән һыуҙар эсерсе. Рәшит Назаров 16 гына яшендә үҙенә: "Эй яшь кеше, һиңә каләм бирәм, йырҙар яҙырһың" дип бурыс куя. Шул ук ваҡытта үҙ йөрәгең менән ҡаға бел һин башҡаларҙың дәртле йөрәген дип аңғартып та ҡуя. Шуныһы хаҡ, шағиргә минең шиғырҙарым халыҡҡа барып еттеме тип борсолаһы түгел. Улар оҫтаның ҡәләм осонан тамғандан уҡ халыҡтыҡы. Ике бер төрлө таланттың булғаны юҡ. Талант шуның өсөн талант. Ул яңылыҡ алып килә. Ул ҡайһы ғына өлкәлә булмаһын, аның эше яңыса була. Менә Рәшиттә беҙҙең әҙәбиәткә 60-нсы йылдарҙа, беҙ ул саҡта күпләп килдек, өр-яңы һүҙ алып килде. Ул моғайын башҡорттың, татарҙың, беҙҙең милләттең фекерләү рәүешен иң юғарыҡта сағылдырған талант булғандыр. Ул иң ябай әйберләрҙән, гөлдән, таңдан, урмандан, һыуҙан беҙ күрмәгән әйберләрҙе күреп, йыһан киңлегендә дөйөмләштерә алды. Үҙебеҙ ҙә яҙғанбыҙ бар, ләкин Рәшит кеүек итеп һүҙ хаҡында бер кемдә әйткәнен мин уҡығаным юҡ. Һеҙ аның Хәнйәр тигән шиғырын беләһегеҙ, ҡыҫҡа ғына. Мин һәр һүҙҙе һурып алам йөрәгемдән, ҡындан һурған Хәнйәр һымаҡ. Сөнки ерҙә дуҫ та бик күп, һәм дошман да күп, һәм дуҫ та бар. Сөнки уртаҡ был көрәштә Хәнйәр ҙә тик берәү миндә, һабы уның дуҫ ҡулында, осо дошман йөрәгендә. Һуңғы йылдарҙа
Шагыйрь Риф Мифтахов мөхәррирлегендә Рәшит Назаровтың 2 томлыгы нәшер итүгә әзерләнде. 2002 елда уның 1-нче томы дөнья күрде. Бұл йыйынтыгы өчен Рәшит Назаров быел Салават Юлаев исемендәге дәүләт премиясына лайык булды. Һүз остаһы шагыйрь хезмәтенең үзе исән сакта ошондай мәртәбәле, олы баһалыуы куанычлы хәл. Башкортостан телерадиокомпанияһы журналисты Гәүһәр Батталова һәм куюсы режиссер Радик Фәтхиевтар төшергән «Йөрәк» фильмы укучыларга шагыйрь һәм ябай ер кешеһе Рәшит Назаровты бөтенләй яңы асты. Шагыйрьнең мәңгелек билдәһезлек буставы астына һалынган иҗат һәм тормыш юлы менән таныштырды ул. Был фильмды карап, без Рәшитебезгә тагла ныграк гашык булдык диләр Төрөмбәттә. Нимәгә генә кагылма, бындагы һәр нәмә йөрәктең иң нескә кылдарына барып кагыла ла, шигырь булып тышка ургыла. Ябайлыкта бөйөклектәй халык мәкале. Рәшит Назаровтың шигырьләре ябай, халыксан. Әмма шул ябай нәмәләр турында тәрән йөкмәткеле, фәлсәфәле итеп әйткән шагыйрьләр бик һирәк. Рәшит Назаров башкорттың гына түгел, бүтән милләт халыкларының да шагыйре булырга тиеш. Уның иҗадының бөтә моңын, үткерлеген, мәргәнлеген бирә алырдай тәрҗемәчеләр кирәк бездә. 1962 елда яшь язучыларның республика семинарында Рәшит Назаровтың шигырьләрен тыңлагас, Назар Нәҗми Язучылар союзы идараһы коридорында талант табылды дип кычкырып йөргән диләр. Я прекрасно помню, как Назар Нажми, этот импульсивный, талантливый, до чужого таланта, человек, который, так сказать, не всегда и довольно жестко подходит к человеческому дарованию, особенно в поэзии. Я помню, как он действительно вышел, раскрасневшийся, я бы сказал, взволнованный, и всем, каждому, кто проходил мимо, сказал: вы знаете, к нам пришел талантливый мальчишка, которого надо сегодня же выпускать. Эти слова настолько меня удивили, потому что я не знал такого Назара Нажми. Ну а потом, когда я немножечко почитал, дали почитать, у меня появилось жгучее желание опередить другие газеты. Я тогда работал заведующий отделом культуры молодежной газеты «Ленинец», и мне захотелось хотя бы одно стихотворение его дать. И мне, конечно, бросилось в глаза, что бросается в глаза всем, которые начинают читать его. Это «Ирак». «Ирак», которое небольшое стихотворение, но с такой экспрессивной силой в ней дана тайна человеческого, так сказать, чувства, когда человек любит, скажем, парень любит девушку, и нет взаимности у него. И вот каким образом это он выражает в этих коротких строчках, это я не встречал ни в одной мировой, так сказать, литературе, может быть, они мне просто не попадались, и я решил буквально тут же засесть за перевод этого стихотворения и непременно в номер пустить. Я вернулся в редакцию с этим стихотворением и сел на свое место, и за какие-то 15 минут перевел его, и это стихотворение до сих пор вот ходит у меня в душе. Всем хотелось быть переводчиком Рашита Назарова, но они могли быть напечатаны. У меня, например, 4 или 5 подборок и с моим, так сказать, модным словом было напечатано в республиканских газетах. Но, увы, я это сам чувствовал, что это и Рашид Назаров, и нет, потому что нет его духа, нет его, понимаете, красоты, внутреннего смысла, его, так сказать, фраз, слова. И поэтому я отказался от своего жгучего желания, которое вначале у меня родилось, сделать рукопись, перевести одну из его книг, сборников, и пока все еще это остается открытым. Разодрал я грудь руками, вырвал сердце я с корнями, и в руках его сжимая, я тебе понес, родная. Не заметила его ты, в необъятные высоты, сердце я взметнул смятенье, выше звезд оно взлетело.
если выйдешь утром рано, посмотри на небо прямо. Если там звезда лучится, и склокочешь ты случится, знай, то сердце мое дышит, но теперь намного выше. Hağılamın hızdı, ağız dostlarım minin, hızın hımak bir çatta, hem bəxtlilə inim. Büyük gökte ısın kıyaş, şadlıktan yanıp gülür, kişiler bulur yanında, dost işler tabın tulu, büyük yer bulup yankırar, bəxit hem durmuş yolu. Dağı min hizge qaytırmın, alız dostlarım minin, urtaq şadlıqqa dan yırlap, tulu dostağım minin, güterilir, yırla yürek, yan hin, yan, dürle küslürek. Бұл кештер хер туғандарһыз нисегинде дөнья көтмәк. Ишек асык, сыра яқты, кулыбызда бауырхак. Бауырхагынан авыз итеге. Рәхим итеге. Рәхим итеге. Байрам тантанаһы Рәшит Назаровтың тыуған ауылы Төрөмбәттә дәвам итте. Үҙе ҡайта алмаһа ла, йырҙары аша ҡайта ул бында. Инде нисәнсе ҡат шулай. Бына әле күк көмбәҙенә төн шаршауы тартылһа ла, бөтә ауылдаштары уның менән күрешергә килгән. Ул уҡыған мәктәптә шағирҙың музейы асылды. Рәшит Назаров күп ваҡыт өршәк буйына төшөп, уйланып, тулҡындарға ҡарап, ижад итә торған булған бит. Бына бында диплом президент тарафынан тапшырылған Рәшит Назаровқа указ, грамота, Салауат Юлаев исемендәге дәүләт премияһы лауреаты исеме, диплом, бына ул диплом һеҙгә. Һәм уның зачеты шуны һеҙгә тапшырырға. Мәңгелеккә хаҡларға һәм Төрөмбәттәр шағир алдында иң изге бурысты атҡарҙы тиергә була. Музейҙә әле үк йөкмәткеле мәғлүмәт тупланған. Киләсәктә Рәшит Назаров музейының ысын мәғәнәһендә шиғриәт Мәккәһенә әйләнеренә шик юҡ. Өршәк буйҙарының, Төрөмбәт төбәгенең таланттарға бай булыуын район хакимиәте башлығы Марат Ишемғолов айырып әйтеп үтте. Рәшит Назаров һәр бер һулышын, һәр бер ялған һүҙен, юлын Өршәк буйына, Төрөмбәт ауылына, туған еренә тоғралып менән һуғарылып ялған. Һәр шиғырында һөйөү ята. Илгә, ватанға, халыҡҡа, тыуған ергә. Һәр шиғырында хеҙмәт тураһында, хеҙмәтте маҡтау бар. Хеҙмәтте күрһәтә белеү бар. Һәм хеҙмәт кешеһен данлау тигән һүҙ бар. Уның геройҙары трактористар, шоферҙар, бураҙнала тир түгеп эшләгән кешеләр. Һәм һис бөтмәҫ туған ергә мөхәббәт һәм тоғролоҡ яралып ята. Бына бөгөн дә ошо ауылда йәшәгән кешеләр ошо төйәккә, ошо төбәккә тоғро булып йәшәйҙәр һәм эшләйҙәр. Ауыр ваҡыттар кисерәбеҙ, әммә ләкин беҙ барыбыҙ ҙа аңларға тейешбеҙ. Беҙ Рәшит Назаровтың яҡташтары һәм беҙ насар йәшәргә, насар эшләргә тейеш түгелбеҙ. Һәм матур йәшәргә тейешбеҙ, күңелле итеп йәшәргә тейешбеҙ. Бына шул уйҙар беҙҙең башҡа килә бөгөн юбилей көндә. Әлбиттә, Рәшит Назаров туған ауылдан, бер ауылдан булғас, уның даһилеге, бөйөклеге бик билләле лә түгелдер. Ҡайһы бер бына беҙҙең ауылдаштарға. Сөнки ул беҙҙең бына эргәлә үткән. Әммә Рәшит Назаров күк бөйөк яҡташыбыҙ әле был ауылда ғына түгел, беҙҙең районыбыҙҙа тыумаған.
Рәшит Назаровтың ижады, уның яҙыу оҫталығы, алымдары әле бик күп ваҡыт ижадсыларға өлгө, сер булып торор. Уның сере бәлки бер ваҡытта ла сиселмәҫ. Шағир исемле бер шиғырында ул былай тип яҙғайны. Алыҫта, уфыҡ ситендә бер генә секунд тик ҡабынып ҡуя, тылсымлы нәжәғәй. Ә уның битендә тылсымлы яҙыу бар, сағылып ҡуя, ялт итеп. Һәм тиҙ үк ябынып ҡуя, өҫтөнә аҡ томан юғала. Ниндәй етеҙ, йор. Кем уҡый ала ул тылсымлы яҙыуҙы, ул шағир. Һеҙҙең яҡташығыҙ, беҙҙең ҡәләмдәшебеҙ Рәшит Назаров бына был тылсымлы яҙыуҙы уҡый алыу ғына түгел, бына был нәжәғәйҙәге тылсымлы яҙыуға үҙ һүҙҙәрен өҫтәне. Һәм уны уҡыу бөгөнгө беҙҙең һәм киләсәк буғындың изге бурысылыр. Яҙыуҙы әле уҡыусылар ошо ауылдан да, ғөмүмән республикала һәм башҡа ерҙә артабанда булыр. Бер шиғыр уҡымаһам, Мәккәлә бисмиллаһыҙ йөрөгән һымаҡ булыр. Яныу. Мин бушлыҡта йөҙөп йөрөгәнмен, урай-урай гүзәл ер шарын, орбитаңа килеп кергәс кенә, белдем һиндә хәтәр көс барын, мөхәббәтең менән тартып алдың, янып устым һиңә мин бәғрем, бушлыҡта бер киҫәк таш булғансы, ҡуйныңда булһын ҡәберем. Рәшит Назаровтың поэзияһы үҙе бер ғәләм. Ғәләм. Уның өсөн йыһан, ә уның йөрәге ул микрокосмос, микроғәләм, кескәй ғәләм. Был бәләкәй генә ғәләм. Ул йөрәге уның усына ла һыя. Ул йөрәген йә йондоҙҙарҙан аша ырғыта, йә булмаһа үҙенең һөйгәненең йөрәгенә ҡушып ҡуя. Йөрәгемде һеҙгә илтәм шиғыр китабын Ҡазанға ебәргәс, бер ҙур ғалим, хәҙер ул профессор, атаҡлы фольклорсы Хужи Махмутов шул яҙып ебәрҙе. Рәхмәт һиңә, Фәнүзә, башҡорт поэзияһының шундай гәүһәрҙәрен ебәргәнһең. Рәшит Назаровтың шиғырҙарының ҡайһы берҙәре шедевр тип яҙҙы. Шедевр тип әйтте, ул ябай һүҙ түгел. Рәшит Назаровтың шиғырҙарына ҡарата шуны әйтергә була. Ул сит ил шағирҙәрендә белә. Ул үҙебеҙҙең Рәсәй шағирҙәрендә яҡшы белә, үҙебеҙҙең шиғриәтте лә. Һәм шуға күрә лә уның шиғырҙары классик шиғырҙар. Уның шиғырҙары аңлайышлы, ләкин улар тәрән мәғәнәле һәм тәрән поэзия менән һуарылған шиғырҙар. Һәр береһе бер генә юлдан торған, бер генә һүҙҙән торған юлдар бар, ләкин унда интонация, унда баҫым, унда мәғәнә һәр һүҙҙә. Ул бына шул ижектәр һаны етмәүен һис ҡасанда тойолмай, сөнки аның поэзияһы шуға һуғарылған, классик поэзия булған өсөн. Шағирҙың ата-әсәһе Фатима апай менән Сәйет Баттал ағайҙарҙың ғаиләһе, уларҙың балаларға биргән тәрбиәһе тураһында гел һоҡланып ҡына һөйләйҙәр Тирмбәттә. Ауылда Назаровтарҙың нәҫелен Хәниф, Мидхәт, Закир ағайҙар тотоп тора. Беҙ бөгөн бер моңһоу да, тантаналы ла кешегә йыйылдык. Тантаналы, уның ижады бөтөн республика күләмендә танылды, ҙурланылды. Буға Салауат Юлаев премияһы бирелеү бының асыҡ миҫалы булып тора. Хөкүмәтебеҙгә, республика президенты Мортаза Ғүбәйҙулла улына, Яҙыусылар союзына, китап нәшриәтенә ҙур рәхмәтемде белдерәм. Бүгін беҙ оло юбилейға йыйылдыҡ. Шағирыбыҙҙың туған төйәгенә шайтып йыйылышыу беҙҙең өсөн был ҙур хөрмәт. Аның ижадын күтәреп шайтып күмәкләшеп, бөтөн үҙебеҙҙең республика менән хөкүмәтебеҙ шундай аның данын күтәреп, аның исемен шайтып юғалмасын күтәреп алған өсөн хөкүмәтебеҙгә лә ҙур рәхмәт белдерәбеҙ. Аның Салауат Юлаев премияһы алыуы ул беҙҙең өсөн оло дан инде. Беҙ аның менән ғорурланайыҡ. Беҙҙең Тирмәттәкләре һәр ваҡытта көрәшселәргә, шағирҙәргә, йырсыларға дан булды.
Рәшит Назаровтың шигырьләрен әллә нисә буын куен дәфтәрләренә язып йөрөтерләр. Әллә нисә буын уның осталыгының серләренә төшенергә тырышырлар. Уның хаттары ла дөймләп тикшерелүгә мохтаж. Мен аны тиңләр инем рус язучысына Пушкинга, оның шундый мәгънәле шигырьләре. Без бергә укыганда ул парта астыннан шым гына алып китабын укып утырды. Хорайлар шул ук дәресте ана. Хүденән һөйләй бирә, ул бит укып та утыра. Шуңа без аптырай торгайнык. Анда нинди бар шул? 65 елдагы язган хаты менә. Монда 3 шигырь бар. Мин аны музейга бирәм инде. Уның иң беренче тәүге китабын шул тиклем охшатып һатып алгайным. Һәм бындагы Төрөмбәт мәктәбенә эшкә килгәч тә миндә ул китап булганына аптыранылар. Рәшит ул бик зур талант ияһе. Уга без бөтәбез дә гашыйкбыз. Чөнки уның һәр хүзе йөрәккә үтеп инә, ләззәтләндереп, берсә моңһуландырып, берсә шатландырып, безне көндән-көн яңа үрдәргә ынтылдыра. Без уны үзебез арасында һәр вакытта тоябыз. Рәшит Назаровтың иҗадын яратайык, һәр вакытта уның иҗадына баш иәйек. Мин авылда тудым, кырлар килеп йырлар эзләнем. Һагыш диңгезендә йөзмәнем мин, кайгы һизмәнем. Мин таудан күккә ынтылдым, күк менгән һайын биек. Кайсан һуң соңлап китер ул минең кулларым тиеп. Күк менгән һайын биек, күк менгән һайын биек. Акмай көндәр һөйрәп бер янымды, гомер юлым кайда булһа ла, йөрәгемә бөтә дөнья һайды, мин дә һыям тимәк дөньяга. Халкыбызның сәсәнлегенең, һүз маһирлыгының меңәр буатлык тарихы бар. Рәшит Назаров ул тарихка үзенең бер вакытта ла юелмас исемен язды.